Bukavu Isai Nyatari. Paniki. Tuko Nyawera. Tuko Nyawera Isabatu. Tucheke kwanza kama ni furaha kata sema nini? Kama tutacheka kama tutafurahi, tujibu ya kufanya. Ba dirigeant wetu wanazisha nchi. ntabwo bazi iyo bari kujya, ntibazi niba bari Bukavu, ntibazi aho bari gusaba ngo imodoka zijye Uvira zirihe. Ati mu giswahili cya Katanga bari kubaza ngo turashaka imodoka zijya Uvira. Ndio walikuwa wanaongea. Niko bavugaga. Ndio hivyo. Niko bimeze. Bapeti banatoka maana yake usikie tu. Bapeti banatoka usikie tu, barimo kwirukanka cyane. Vitu vinaharibika kweli. Ibintu byacitse, ibintu byangiritse ni ukuri. Manake kule banabazidia nguvu ndio wanaanza toka, wanaanza kimbia fro. Iyo hirya za Kavumu ku kibuga cy'indege babarushije imbaraga, niyo mpamvu bari kwirukanka fo. Mama ni hatari kweli. Ya baba, ibi nabyo bisobanure se, the translating. Nabyo ntabyo muri kumva. Hii vitu kwa politiki kweli ni hatari kabisa. Ibi bintu ni bya politike, ni hatari ni ukuri. Ndio ni shida kabisa. Bajiere bote banakwepa bote. Ibintu byabaye akasamutwe bajire n'abantu barinda ikibuga, aho president n'abasirikare n'amaje bose birutse. Noneho no kubafata ka video bahahabutse, birutse bafite ubwoba no kubafata video ntibari kubyemera, bari kwiruka. Bangine banapanda mamoto, abandi bari kurira amamoto. Niko bimeze. Ni hatari ile Bukavu ile kusafiri banaweza ikamata ile. Tuone kwa basoda bako nakimbia basi vile batafani. None ko Bukavu niyo bagiye kuyifata ko turi kuri abasirikare bari gukina biro kwa abasivile baraza gukora iki? Guverinoma sasa ina mabunduki ya kutuma kule. Ese guverinoma yacu nta nibundi ifite zo kohereza kweli. Wale basoda Burundi wako tusaidia kule, wale ba garde republique wako kule. Sasa bako nafanya kazi gani kule? None sabo Barundi bari kudufasha harya bo n'abasirikare muri Republican kandi bikishasa harya bo bari gukora iki? Kabisubize mu mutegezo ngo ndi kubeshya. Umva. Kiba kule. Uretse gato bako nafanya kazi gani kule? Uretse gato kule. Wale basoda Burundi kamata ile. Tuone kwa basoda bako nakimbia basi vile batafani. None ko abasirikare bari gukina biro ko abasivile turakora iki? Guverinoma sasa ina mabunduki ya kutuma. None se guverinoma yacu nta mbunda bafitebo kule. Wale basoda Burundi wako tusaidia kule, wale ba garde republique wako kule. Sasa bako nafanya kazi gani kule? None se abasirikare b'Abarundi n'aba Republican kandi bikishasa bo bari gukora iki bariye? Kona fro kule. None ko twumva ngo bari mwimbere Abarundi n'indanje barihe? Bari gukora iki? Abati yenye basoda bako nakimbia. None se ko abasirikare bari kwiruka kuri fro, Abarundi n'abaje bikishasa barihe? Ko batubwiye ko bagiye kuri fro. Burundi abatusaidie. Abasirikare niko batari kudufasha. Abatusaidie. Basadiki. None se uretse gato. Ni hatari ile Bukavu ile kusafiri banaweza ikamata ile. Iyi ni comedy ndabarahigo dufata bakora ari. Wese ubwiza ukuri. Ngo difata nasobanuye byinshi ibi nakasa mutwe urumva. Ahangaha noneho nibwo nemeye ko neva ari umukomedi. None ko abatipe nakasa mutwe uvana. Tuone kwa basoda bako nakimbia basi vile batafani. None ko abasirikare bari kwiruka abasivile barakora iki Bukavu yavuyemo? Guverinoma sasa ina mabunduki ya kutuma. No se guverinoma yacu yo zambudi vite kule. Wale basoda Burundi wako tusaidia kule, wale ba garde republique wako kule. Sasa bako nafanya kazi gani kule? None se abasirikare b'Abarundi n'abasirikare ba Republican kandi bo barihe? Bari gukora ikiyo hirya? Nasikia bako na fro kule. Twumva ngo bari kurwana iyo hirya ngo babiciye. Abati yenye basoda bako nakimbia. None abandi turi kubona bari kwirukanka kabuno mpamaguru. Wale ba Burundi abatusaidie. Abatusaidie.
basadiki banakuya Uvira. none abasirikare bundi ntibari kudufasha, sadeke ntiri kudufasha, barihe? Reka tugende noneho. Urumva nababwiye ko twe tugomba kujya imbere gato ko turi abasoda. Iby'abasirikari ibyo gufata ibyo ntibitureba, ahubwo twebwe tujya imbere mu baturage. Ni radiyo runwa, twe tuba turi imbere situwasiyo aho bataragera byifashe biti. Banakuya Uvira. Ubu tumaze kugera Uvira, bati ebana abambere batangiye kugera Uvira. Bukavu ariko so wahasigara wowe wahava, waba uhari. So mwabyumvishe ibiri kubera mu mujyi wa Bukavu, ariko uri kumva ko tutangiye kwinjira imbere gatoya muri Uvira, aho ngo situwasiyo imeze gute. Mwabyumvishe? So gahunda ni uko imeze, already Kavumu tayari bitaga ko baravuga tumva kamba kubita ikintu bita isasu paka. So ahangaha tuvuyeyo, izindi video zo nabaza ibindi byo tubyamaze kugera kuri byamaze kugera kuri ntuza kuri platforms z'inti z'abantu. Ibindi byose mfite ndabona mwabibonye na aya ma video. Ibingibi ni iby'abasirikare, ikibuga cy'indege cy'Akavumu kabisa. oya ibingibi byo kugira ngo mwabibonye, ibingibi byo ntabwo biri necessary. Urumva? Reka tugaruke Bukavu. Basoda yetu Wanakimbia nyine pamoja na banani pamoja na bazalendo wote banabalibere. ata abasirikari bose n'abazarendo bose bari kwirukanka. Asiogope. Iga na katala waka. Murayisiga. Mungu twabalinde. Mbasha. Yewe. Na mungu mulikuwa bamingi. Mulikuwa bamingi. Ati wa musekirite bavana mu bwenda bwa sekirite bavana mu ambari sevira umutura gusanzwe. Genda uhindura iyo myenda. Ndashaka mwumve ati bure bujya babana bwacha bunafuye. No kuvuga ngo abazareno n'abasirikari bo barwana no kwirukanka basahura biruka biba. Uriya kwenda kwivita bakwafiye, aho kugira ngo bajye ku ntambara ngo barimo bararwana. So izo ni translating z'abasirikare. Ndapfuye. Ibyo ndi kurebesha amaso yanjye ahangaha Warundi wanakwepa wanarudia kwao. Abarundi barahunze basubiye iwabo. Abarundi mwemuretse gato muri kunyumva noneho yemeze nk'umuntu uri kureba filime za Chick Norris. No kuvuga ngo ahangaha ngo Barundi banakwepa banarudia. Bro, imodoka amakamyo y'abarundi ari gukina biroko. Urumva? Umva hano ndi kureba imodoka ngiye imbere yanjye, nimbi babwira imodoka iri muri saveti bro, bapakiye abasirikari, imodoka iri kwiruka. Umva hano Warundi wanakwepa wanarudia kwao. Abarundi barahunze barakwepye basubiye iwabo. Abarundi ntabwo ni video urumata wiseka nta gisekeje kirimo, biteye agahinda. Atabarundi aka video karansekeje. Atabarundi sha abantu bo kuri TikTok, reka mbereke niba bibabwiye mwagira ngo ndi kubabeshya. Warundi wanakwepa wanarudia kwao.